Tus no na yog peb tus nas ej Txoj Nees no. Yog lub npe hais li cas ne tsis nco qab Txoj Nees na? Nyob zoo os niam leej ntxhais. Cas koj lub tsho txawv luaj koj paub tias yog khaub ncaws Hmoob dab tsi? Khaub ncaws Hmoob siv ceeb. Khaub ncaws Hmoob siv ceeb? Tsis yog. Khaub ncaws Hmoob es txaij duab. Txaij duab. Twb muaj dawb duab ne. Txaij dawb duab. Nej hais yuam kev os, dawb dub liab ntsuab. Koj ntsia ntawm koj, koj ntsia tas nrho ntawm koj tus kheej. Hello, nyob zoo os koj niam, koj ua dab tsi os? Nyob zoo os, tab tom tshav nij ncauj tos me npaj rau nej tas ces suav kuv tseem npaj. Hnub no ces tuaj ua paj vuam tus txiv no. Thaij mas thaij thaum uas nws tseem tsis tau teev tua tau no nej thiaj pom nws tus tseeb tseeb os. Nws teev tua tag mas nws zoo nkauj ces nej tsis paub nws lawm ces thaij thaum uas nws tseem tab tom tham no nej thiaj paub hais tias nws zoo li cas na. Nws ces zoo nkauj npaum li qhov nej pom tam sim no ntag. Ua tsaug ntau, dab tuaj tshaj plaws li os. Tiam sis mas kuj tseem muaj tus qhuas tias zoo nkauj thiab no ces zoo siab heev na. Nyob zoo na, hnub no peb tuaj thaij movie nyob rau ntawm Xuam Phij Xas na. Hnub no peb tuaj, hnub no kuv tuaj nrog vauv ho tus no ho tuaj ua es tus es me koob no na. Koj tus hlub tuaj ua phij laj, tus no nrog vauv. Tus mus koob ne yog koj muab tev ntawd. Ntawm no na peb tus phab ej uas nyob rau ntawm txoj movie ntawm no. Hnub no ces peb tus phab ej tuav es ntaub es ntaub ci. Hnub no phab ej tuav ntaub ci. Nyob zoo na, ntawm no yog peb tus phab ej nyob rau txoj movie ntawm no na. Yus txoj me moo es ua phab ej ces tau hnav khaub ncaws es li koj na. Tab sis mas yus yeej yog tuas dej tus zoo nyob hov. Nws qhov zoo zoo nyob hov es ntsuab plawv lawm. Ho peb mas zoo ntawm daim tawv no. Thov sawv daws pab mus caum caum na yom, peb muab tso tawm rau tshooj YouTube muaj lub npe tias Hmoob Ntiaj Teb Channel no na. Ces kav tsij pab mus txhawb nqa pab mus caum caum peb cov movie thiab os. Tam sim no ces peb tseem tab tom qhuab qhuab zom zaws na, peb yuav mus noj tshoob. Hnub no peb yuav tuaj mus noj tshoob, peb tuaj mus yuav poj niam na. Mus ntshe na, txhob nco qab mus caum kuv tus npawg Tsheej Yim thiab nws tus npawg Muaj Tsim os. Tom ntej no wb yuav ua ntau yam, xws li hu nkauj, ua nees, ua movie, thiab wb yuav thaij nkauj, wb yuav txiav nkauj, wb yuav kawm nkauj, mij nkauj. Ob tug niag zoo li no xwb hos, tab sis hlwb pas les kawg thiab. Yog li ntawd los xij, thaum muaj tas no ces neeg ces tiav lawm xwb. Tsis muaj kua tshiab, tsis tshuaj xwb, tshuaj xwb no ces koj ua ntsev lus ko lawm, yog tshuaj xwb ces tsa loo ntag. Peb tsis txawj ces thaum txog kiag qhov kuv hais, hais nws twb ces txiav lawm. Tsis yog, tsis yog. Qhov peb txiav kom lawv paub tias yeej hais lawm no na. Tsis yog. Koj ua Dawb puas tau laij? Tsis tau laij ces tua. Li ntawd los txiv hlob, cas zoo nkaus kuv saib koj, koj zoo nkaus li npawg Nuj Txeeg yawm txiv sub na. Kuv hais li cas? Yog kawg mas me tub. Kuv ces tseem yog Nkauj Iab thiab, me Nkauj Iab thiab me vauv Nuj Txeeg nkawd txiv. Ib ob peb. Tsis yog los mas, kuv yog me ntxhais Nkauj Iab thiab me vauv Nuj Txeeg nkawd txiv kog. Cas ib ntus no sawv kiag los ntawd, sawv kiag los tuav kiag. Cas ib ntus no cas koj yuav zoo li no na txiv? Thaij neb tas, tus no xwb. Tus noog no yeej tsis txawj ya li na, tus noog no seej tshaj plaws na. Qhia rau nej paub tias peb tus noog no yog ib tug noog seej tshaj plaws yeej tsis ya li os. Ntawd tuaj zov zov noog no, zov kom noog ya noog tsis ya. Ntshe kuv kov nws yeej tsis ya. Tus nyob rau los. Tsis txog yus khiu ces nyob ntev mas no ces nyob tawg hwv lug. Ib ob peb. Txiv, ua li cas koj zoo li no na? Cas koj yuav mus txom nyem thiab khaub hlab tag npaum no li os? Liaj teb mas kuv muaj kawg thiab os, tab sis kuv tsis kam rau koj ua txiv mus ua, koj twb los laus lawm ua tsis tau teb los txiv. Es npawg Nuj Txeeg thiab niam npawg nkawd twb nyob tom tsev xwb ne, ua cas koj ho tsis mus saib nkawd no? Nkawd, kuv mus lawm tiag, sib ceg sib ntaus kuv tsis zoo mus lawm. Mus ces mus rau qhov txaus ntau xav ntsib kuv pob muag tsob tom vauv. Tus no los Hnub no ces kuv txoj hauj lwm ces yog tuav daim no. Tsis xav mus tom tej ntxhais tej vauv, mus ua li chaw tab kaum rau lawv xwb, kuv thiaj li tuaj nrhiav zog ua seb puas tau mov noj xwb os. Kuv tej me nyuam ces tsov muab tom tag. Rau los huam thiab. Kuv tej me qoob me loo ces tub sab muab yib tag, kuv Hais ncaj ncaj tias txoj kev movie ces tsis saib na, tab sis muaj qhov me ntsis tsaug zog rau los tsis hais leej twg na. Ib ob peb. Me tub, kuv niag laus laus li no, txaj txaj muag mus tom nkawd los mus tshwm tom nkawd lawm ces ntshe ua qhov chaw nkawd tab kaum thiab. Kuv tej nyuj tej twm ces tsov muab tom tag. Kuv tej me nplej me pob kws tej los tub sab muab nyiag tag, tsis tau mov noj, txom txom nyem. Kuv thiaj li tuaj paub zog ua me tub. Tau, sib ntsib dua, bye bye.